Mheshimiwa Wabori. Ndio baba. MP Tigania East. Wapi mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Twithatia, nontu agenda yo no mpo. Bati na agenda ya utethia Mutiania. Irwa aria antu batiania, ankwenda ubwira, ingwikumia lwami ndene kieni kia Kinyankine, nkiugaga, lami iria yanjirie Mikinduri, ikinye Kunati, ite Atithine, kakwendeka Bungutha Lui, ikaira ku? Woloteni, ikaira ku? Rwari turia kwina mutongoria waria, muntu number one, na wa kambi cia chibu na ma chief. Ni Mpuru uriku? Muntu number one, kuthomethia ana. Kuthomethia ana. Na indi kumakia nkiarakia. Ni Mpuru uriku? Tene, bwanengerwa cheki rungu rwa mauru. Ukayuria ariku? Ugekera muuko, uti muntu umenya. Lwa makeni ni muthenya, ni maloi. Ngatala cheki, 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 cheki. Ana baita kuthoma. Irua ri turia turarutire mbia cia bursary fund kuma milioni 9, milioni 4, ndea mwanka 20 million, nikenda ana betu baumba kuthoma. Irua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigieni Bwana makofi. Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, na Ngai wakwa ni, oh, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, Ngai wakwa ni mnene, na Ngai wakwa ni. Haleluya. Amen. Amen. Ni bwega mono, Akristo babende bakaiga. Tiambucokeria nkatho inyingi mono, aturi bakwa ba mwanka bakwa. District cietu ni ijiri, kwina Tigania, kwina Tigania East na Tigania Central. Na indagaire ward cietu, kwina sub-locations na locations. Na ika ngutangacira aari baba baria na nthaka iria iria indagaire Akaiga. Na Akaiga thaa ii twina Thuri location. Irua ri turia chibu uria uwandikia okuma Thuri, airia Thuri, kenda bandika chibu ungi wa itura riri ruga. Ari beru babaria na nthaka cienu iria au cia area iriku? Cia apply ngui, ciandikwe chief wa area yetu ya Kaiga. Makofi! Aya, harambee! Jubilee! Jubilee! Tuko pamoja. Harambee! Jubilee! Jubilee! Tuko pamoja.